Kan dikit lagi mau pada puasa lu, ya. Sebelum lu puasa, lu ziarah dulu ke kuburan baba lu, ke kuburan engkong lu, ke kuburan nya lu, ke kuburan nyai lu. Kumpi uyut, kumpi tua tuh, encang-cing lu yang udah pada kagak dulu pada longok-longokin tuh kuburannya pada lebet-lebet banget tuh. Pada dikoret-koredin. Habis itu lu datang dah lu pada ngeloyok ke rumah empo lu, ke rumah abang lu yang tuaan. Rada, apa yang tuaan pada bukain pintu buat yang mudaan. Yang mudaan biar pada hidup sama yang tuaan. Pada datang ke rumah yang tuaan, yang mudaan jangan pada parku-parku banget lu. Jangan pada bandanya aja tuh engkong lu tuh kuburan lu pada perhatiin, bandanya aja lu pada ambilin. Mau puasa biar pada berkah. Hayu buruan dah. Ajak encang-encing lu, ade lu, empo lu, abang lu semuanya pada ziarah ada tuh. Pada nyekar, pada nyekar. Dikit lagi mau puasa tuh. Kuburannya pada banyak banget rumputnya, pada kagak dieruin sekali lu.